Maitei pendéve Divina Esperanza pegua ha opa abuelito-pe ohecháva hína ko video rojapóva ore pendéve ñamomandu'a hag̃ua ñande cultura Paraguay pegua, ñamomandu'a hag̃ua yma mba'éichapa jaiko va'ekue. Ha péina che ajapo hína ko'ág̃a ñamomandu'a hag̃ua ñahendu ñande polka paraguayo yma niko ñapu'ã voi ha jajatapy, jakai'u ha ñahendu ñande polka paraguaya. Es un recuerdo muy lindo que nos llena el alma y el corazón poder recordar y también vivenciar esos momentos que vivimos con nuestros seres queridos. También después del mate veníamos a realizar lo que es el desayuno, jajapo reviro, tortilla, ha upéi katu jamoĩma karurã. Igustoiténepa ko tataipýpe jajapo opa mba'e tembi'u Paraguay pegua ha jopara katu térã ryguasu tembi'u ha péicha ñamomandu'a ñande ñande cultura pegua ha ha'eháicha pendéve es un recuerdo y un momento muy lindo que vivimos aquí.